Songkran in sweltering Bangkok, the beginning of the Thai New Year and the biggest day on the Buddhist What the hell? calendar. What does it mean in Buddhism? Happy, money? Yeah, it's a Buddhist tradition, I think. What? Yeah. Are you Buddhist? Yes. The capital is consumed by a citywide water fight. This looks fun. Most religions fucking suck. For centuries, this day has been a chance for Buddhists to wash away the negativity and bad luck of the past. But lately, it's not just followers who need a clean start. In Thailand, constant scandals involving monks are threatening a crisis of faith. ใช้ความรุนแรงกับเด็กซึ่งจริงๆอ่ะเขาเป็นพระเขาควรที่จะสำรวมมากกว่านี้เสพกันทั้งหมดทั้งวัดก็ตอนรู้สึกตัวเนี่ยก็ตกใจว่าโอ้โหเงินที่ Wow, look at that gold. Buddhism is a key pillar of Thai society, but it's a pillar at risk of crumbling under the weight of mounting scandals involving sex, drugs, money, and even murder. Now, some are calling for serious reforms to protect both followers and the institution itself. I want to find out why one of the world's great religions is facing an existential threat. All religions are just scamming the believers. Not far from Bangkok, and I'm about to go on patrol with the monk police. Lumpy Namphon is the abbot or head monk at the Pailong Temple. For 30 years, he's also been a member of the monk police, an arm of the Buddhist clergy that catches wayward monks and drags them into line. How often do you find monks doing the wrong thing? Sure enough, 2 monks are loitering at the market after the morning alms collection. They should be back at their temples by now. It may seem minor, but Lumpy Namphon says it's a sign of discipline breaking down. ในกฎของสงฆ์เนี่ยก็ห้ามพระเนี่ยไปปักหลักไปยืนรอรับของที่คนจะมาถวายเนี่ยห้ามโดยเด็ดขาด He says this loss of discipline is causing much bigger problems too. นี่มันนี่ก่อนเร็วๆมาทุกคนเป็นผ้าขาวสะอาดที่สุดแต่พอบวชไปนานๆนะครับถ้าเกิดไม่ละกิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงละกิเลส Greed, anger, and obsession. Come on. How old is that monk? ก็คือความโลภความโกรธความหลงรับรองก็ที่เห็นทุกวันนี้ก็เพราะเกิดจากเหตุนี้นั่นเอง How old is that guy? He's at least 50. At one point, you just have to admit that it's just part of human nature. One of the monks has been caught doing this before, so he's being taken back to his own temple to face judgment. Oh no, he got So caught. it'll be up to the abbot now of that temple to decide what happens. ส่งมอบแล้วให้เจ้าวาดเขาเป็นผู้จัดการต่อไปนั่นเองครับ In Thailand, monks are governed by the Supreme Sangha Council. There are many layers of administration, but it's up to local abbots to enforce discipline within their ranks. Each temple has its own system for punishing those who break the rules. แล้วเรายิ่งไปพูดเลยแต่ผมบอกวัดผมไม่โดนไปแล้วผมไปวนรถ2 รอบแล้ว I did nothing wrong. Oh, big sir. ผมว่าผมไม่ไปแล้วครับ I did nothing wrong. Oh my god. That looks like a face of a man who's repenting. นี่ท่านอาจจะโดน He will never do it again. ดีรอบต่อไปนี่ยังไงก็แล้วแต่รอบเลยครับ He won't be stripped of his monk robes today. So it's just one warning and then he'll be disrobed? ครับผมก็คือครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วถึงได้ทำเซ็นเพื่อรับรอง The only reason they're having this charade is because she's there. ว่าต่อไปจะไม่ทำเหตุการณ์นี้อีกถ้าทำอีกก็จะให้ลาสิกขาหรือก็ให้สึกออกไปนั่นเอง Back at his own temple. What? I'm thinking, who's this? Who's like not on board with Buddhism? Because that seems like something that others might like to take. I don't know how much money that is. Probably nothing. Back at his own temple, Lumpy Namphon is hyper-vigilant, even drug testing his monks on a regular basis. What the fuck? I mean, if you need to drug test your guys, like, I don't know, regularly. Let's go with okay, I don't know how often that is. Then this whole monk business is just done, right? กันไม่ดีกว่าแก้วัดไผ่ล้อม15 วันเดือนนึง Prevent what? จะต้องมีการสุ่มตรวจ Every 2 weeks. He says Buddhism's problems can only be dealt with if abbots are willing to lay down the law with their monks. ถ้าเจ้าอาวาสทุกวัดเนี่ยสอดส่องดูแลพฤติกรรมของพระลูกวัดของตัวเองแต่วัดใครวัดมันเนี่ยรับรองได้ว่าปัญหาเหล่านั้นไม่เกิดเพราะฉะนั้นอย่างวัดอาตมาเนี่ยวัดไผ่ล้อมเนี่ยปัญหาจะไม่เกิดแน่นอนเพราะเจ้าอาวาสดูแลสอดส่อง Very humble, mate. Gold wall, gold picture frame, like some fancy picture with your tats, showing off the tats, making sure to show off the tats. Okay. สอดส่องทุกกระเบียดนิ้ว I'm heading south to a community where the monks well and truly went off the rails. They joined what feels like an ever-growing list of misconduct in the monkhood. I think you're kind of missing the story with the previous monks. There was definitely more to it. The province of Chumphon is a patchwork of palm plantations. One old temple here has attracted generations of followers until its leaders failed them. ผู้ใหญ่หมู่บ้านมีกี่คนคะ มีประมาณ500 คนครับ ชาวบ้านไป 500? ก็วันพระส่วนมากจะมีวันพระไปก็ประมาณ 2-3 คน ทำไมคะ ชาวบ้านเขาไม่ศรัทธาในตัวพระที่วัดนี้ Turtak Pudwana became the village chief here about 6 years ago. A few years in, chief here about I wouldn't have faith either. 500 people? And they got some... 6 years ago.
A few years into the role, his sleepy village was shaken to its core. ที่เจ้าวาดและพระลูกวัดรวม4รูปนะครับของวัดเขาแก้วเนี่ยนะครับถูกตำรวจจับศึกแบบยกวัดกันเลยครับ Police raided the temple, and all 4 monks, including the abbot, tested positive for the highly addictive drug methamphetamine. พระถูกจับยาถามว่าตัวผมช็อกไหมก็คิดไม่ถึงว่าจะเป็นทั้งจะติดยาทั้งวัด So this is where the raid took place. It's obviously empty now, but when police came, there was dozens of bottles of urine. There was also a lot of meth or yaba, as What? they call it here, and the pipes that the monks were using to smoke of urine. There was also What? But why? I mean, the thing is, if you are like, I don't know, staying in an apartment, I guess. I mean, I'm not in any way excusing this. Like, or maybe like on the road, right? Maybe I could. No. Even staying in an apartment is completely unacceptable. But like, let's say like you're on the road and you just cannot in any way restrain yourself. Maybe. But why this? Why not just pee outside or something? They must have a toilet. Why? there was also a lot of meth or yaba, as they call it here, and the pipes that the monks were using to smoke They call it Java? Oh my god. it as well. After their arrests, the monks were disrobed. Java, man. Not even once. People put a lot of faith in monks. Did the villagers here feel betrayed when they found out what had happened at this temple? ชาวบ้านเขาก็เลยท้ออยากได้พระดีๆมาอยู่ที่วัดนี้หลังจากที่พระในวันนี้ They're no good จับ monks. ยกวัดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดชาวบ้านที่เขาศรัทธาที่เขาเริ่มใส่ใช่ไหมก็เหมือนกับว่าถูกหักหลัง Many villagers say they don't want to go back to the temple, despite their deep ties to it. Generations have been laid to rest here. One remembers the day of the raid vividly. It was the day of her father's funeral. จะย้ายศพพ่อจากที่บ้านไปที่วัดแล้วก็ก็แปลกใจว่าทำไมที่วัดบนวัดนะคะบนวัดน่ะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่ She had hoped to place her father's ashes there, but after the bust, she decided against it. ใช่ค่ะเสียความรู้สึกค่ะเสียความรู้สึกมากถ้าพูดแล้วมากไหมมากหลายๆเพราะต้นตระกูลเราศาลาเราอยู่ที่นั่นไงค่ะ Do you wish you could go back to that temple and visit the place that your ancestors are? ก็คิดว่าสักวันหนึ่งถ้าฟ้าลิขิตเราคงมีโอกาสค่ะ In the forest of Chayapum in Thailand's northeast, the day starts before the night is even over. At this temple, Buddhism is practiced the traditional way. Prapaisang Gusalo is the temple's abbot. He runs a tight ship and a tough daily routine. So it's not even 5:30 yet, and the monks have already been awake since 3. They've been chanting since 4. It's not even 5:30 yet, and the monks have already been awake since Ha! Amateurs. I think I'm at 4. Get on my level, boys. 3. They've been chanting since 4. But this is what monastic discipline looks like. Does it? I mean, they could be putting on a show just for her. They probably dick around all day, if not for the visit. At 6 a.m., he leads a group of monks out to collect alms. Like all Buddhist monks, the rules they live by mean they're not allowed to work or use money, so they rely on donations from the community. Their life depends on the generosity of the lay people. What? Their life They're not allowed to work? So they just go around trying to take from the people. depends on the generosity of the lay people. Okay. If monks behave properly, they have no problem collecting food from villagers. In Buddhism, doing a good deed for a monk is a good way to earn merit. Yeah. I say if you want to be a better person, just give me money. There's no other better way to do it. You give me money, okay? Give me the money. Right? It's just gonna whatever you want, whatever you wish for, just give me money, and it's gonna maybe come true, right? Just don't forget the give me money part. If you accumulate knowledge, it will enable you to have a happy life, to have a longer life. To What? accumulate knowledge, it will enable you to have a happy life. Accumulate knowledge, it will enable you to have a happy life, to have a longer life, to be healthy. It's kind of a dependence on each other. Of course. Yeah, just give me money and your life is gonna be happy and longer, and your penis is gonna be longer too. It's just great. Just give me money. Okay. Over 4 decades, Prapaisang Gusalo has become one of the most respected members of the Buddhist clergy and has dedicated himself to following the strict rules of the monkhood. At the top of the list are the 5 precepts which all Buddhists should follow. No killing, stealing, sex, lies, or drugs and alcohol. But he's troubled by how many monks fail to uphold this moral code. There's a lot of scandal. In the past, monks lead the way for the lay people, but now most monks do not lead the lay people along the path of inner peace. They just follow the lay people along the path of wealth and prosperity. The situation in Buddhism now, as far as the monks are concerned, is in crisis. So even while we've been out on the road filming this story, I just checked the local news. One of the top stories, another controversy
month, this time accepting a donated luxury BMW worth about $250,000. And honestly, since I moved here about a year ago, it That's hilarious. feels like not a week goes by where there's not some kind of scandal involving the monkhood. The thing is, it is not a failure, but that's the entire point. Was she not using her eyes? A donated BMW is small change in the big business of Buddhism. Tucked away in the valleys of northeastern Thailand, this temple was once raking in millions in cash, gold, and jewels from wealthy donors. The temptation proved too much for its monks. Bullshit. They go out there to get it. Well, it's pretty quiet here today, but just a year ago, Look at that. They got some golden statue. pretty quiet here today. Plus but big ass just a year ago, this buildings. place was swarming with dozens of cops who just made an incredible discovery and blown open one of the biggest Do you think they got this by begging for rice? I don't think so. cases of temple fraud in Thailand's history. It centered on one of the country's most famous monks, Dracon, who developed a loyal following among the rich and famous. Of course. I've come to find out how police cracked the case. Lieutenant Colonel Panama Sangsong was a part of the team which raided the temple Well, it probably wasn't hard. and brought down Dracon and 6 other monks. How did this case land on your desk? ทางกองปราบเนี่ยก็ได้รับเรื่องร้องเรียนกับประชา Oh ชน crap. ก็คือลูกศิษย์ลูกหาของพระคมร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระคม Oh no! Inappropriate behavior of having sex with men. What do you think happens? พระคมในเรื่องเสพเมถุนในลักษณะชายรักชาย What started as a sex scandal quickly turned into something much bigger. เราก็เลยไปตรวจสอบ So, you can steal money as much as you like, but like, being gay is just no good. เพิ่มเติมในส่วนของเส้นทางการเงินต่างๆนะครับก็ไปพบว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือเราพบพยานหลักฐานที่พระคมเนี่ยเอาเงินไปฝากไว้กับบัญชีน้องสาว Officers brought Dracon in for questioning. Hard man room. What the fuck? It sounds like that guy may have liked this place. For questioning. Then he made a rookie error. He called his monks from the police station and told them to hide the loot. บางคนก็เอาไปไว้ที่หอระฆังบ้างเราก็พาเขาไปตรวจยึดบางคนมีการเอาไปขุดหลุมฝังไว้ที่ภูเขาหลังวัดนะครับโดยใส่ Or just burying treasure? จีวรห่อไว้แล้วก็ไปขุดดินแล้วก็เอาไปฝัง They were caught red-handed, as pictures from the raid captured. เราสอบสวนจนเขาพาไปขุดหมดก็จะมีซ่อนไว้ตามมุมตามป่าตามภูเขาหลายจุด So this was jewelry that people had donated, right? ก็จะถูกถ้าเป็นทองแท่งทองรูปพรรณก็จะไปหลอมทำเป็นยอดฉัตรบนเจดีย์ What the fuck? ครับส่วนใหญ่เป็นทองส่วนใหญ่เป็นทองคำทองแท่ง Wow. Look at that gold. Gold bars? Uh-huh. Dracon has since been jailed for his part in embezzling a staggering 12 million Australian dollars in temple funds. ทุกส่วนเนี่ยก็ตกใจว่า That's a lot of money. ตกใจว่าโอ้โหเงินที่คนที่ว่าเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับที่มีจิตที่จะอยากทำบุญเพื่อเอาไปทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยแต่กลุ่มเนี้ยก็เอาไปเป็นของส่วนตน These people took it for themselves? I mean, have you met humans before? In downtown Bangkok, donations are flowing at this CBD shrine. Visitors are handing 50 billion? Visitors are handing over cash for floral garlands to leave as an offering. Thailand's 43,000 temples raise an estimated What's with people like decorating with money? temples raise an estimated $4 billion a year in donations, and the government chips in another 170 million to help Donation box at the entrance. support them. Okay. But keeping track of where all the money goes is near impossible. This sprawling park is home to the National Office of Buddhism, the government agency that's supposed to have oversight of Thailand's temple finances. Oh, come on. Don't be so naive. They definitely paid off, if such agency even exists. Itaporn Chaniam is the National Office of Buddhism's director. By law, temples are meant to open their books to his agency every year. Please give me part of your loot, or your booty, please. I saw it was impressive. When you look at what happened with Dracon, people might look at that and wonder how were they able to steal so much money if the National Office of Buddhism was thoroughly scrutinising their funds. เราก็เข้าไปทำการตรวจสอบนะครับก็ปรากฏว่าก็ไม่มีการตั้งคณะกรรมการในการดูแลเงินไม่มีบัญชีรับจ่ายที่จะให้เราตรวจสอบได้จึงเป็นที่มาสำนักงานพระพุทธก็ต้องไปขอความร่วมมือจากผู้ที่มีอำนาจคือกรมตำรวจสอบสวนกลางในการที่จะเรียกพยานหลักฐานแล้วก็เอกสารต่างๆเอามาตรวจสอบนะครับโดยพนักงานสอบสวนครับ He says his agency has limited powers to conduct its own investigations, and that needs to change. Code, I'm paid off big time. ตอนเนี้ย They slipped me one of those money stacks. ในเรื่องของกระทำความผิดเนี่ยสำนักพุทธก็เป็นแต่เพียงผู้ที่จะไปซัพพอร์ตในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของหลักฐานแล้วก็นำไปส่งให้เจ้าคณะผู้ปกครองเป็นผู้ดำเนินการพิจารณาซึ่งในกระบวนการของพระเนี่ยจะมีความล่าช้าต้องยอมรับความเป็นจริง What kind of power do you need to be able to And there's just no way of catching these guys. They just go around, asking for stuff,
wear orange robes with shaved head. They're too slippery. There's just no way to get them. It's just impossible. You know. Also, they slip me a gold bar now and then. To take care of these problems. ให้มีอำนาจในการที่จะเรียกพระ What? องค์นั้นรูปนั้นเข้ามาขอสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นได้เลยนะครับไม่ต้องรอไปที่เจ้าคณะ Monks Council. ต่างๆผู้ปกครองนะครับ How do you explain why there are so many scandals within the monkhood? อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่ารูปแบบของผู้ที่มาบวชเป็นพระเนี่ยคือมีทั้งผู้ที่ศรัทธาเข้ามาบวชเพื่อปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเข้ามาบวชโดยมีเจตนาแอบแฝงมาเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจเนื่องจากสภาพของสังคม Some aren't waiting for the National Office of Buddhism to clean up Thailand's temples. So you're saying that some didn't get caught, others are known for just being a Buddhist monk to take stuff. Lieutenant Colonel Sayonpul has been a cop for over 20 years, but a Buddhist his whole life. Earlier this year, he was feeling burnt out. He is? So he did something That seems like a conflict of interest. I mean, I wouldn't want someone who is a Buddhist investigating the Buddhists, right? The Buddhist monks. At least he's gotta go soft. Maybe he's like deluded. Oh yeah, you know, the monks are good at heart, but like, you know, maybe we gotta get the bad apples. He did something most Thai men will do at least once in their lives. He ordained as a monk for a short time. การที่เป็นตำรวจ He did. เราก็ต้องมีความพร้อมนะครับทั้ง This guy, massive conflict of interest. He needs to be off the force. At least when it comes to investigating monks. กายทั้งใจนะครับผมจะต้องไปฝึกศึกษาคือต้องเข้าไปบวชสักครั้งนะครับ But before he hung up his robes, his team got wind of a possible crime at a local temple. ได้ข้อมูลแล้วนะครับคือสายข่าวเนี่ยหรือประชาชนแจ้งมายังผู้กำกับนะครับก็เลยว่ามีลักษณะการเสพยาในวัด They came up with a plan for him to go undercover as a monk to bust open a drug ring. การผมมันก็มีหลายวิธีครับการผมที่ไปทำงานก็ผมคุมไปเลยก็มันจะได้คุมที่เราซ่อนพวกอาวุธซ่อนกล้องนะครับประมาณนี้ Sayonpul takes me to the temple where it all happened. ได้ Oh, so this is it here. คนสงสัยคือพระในการล่อซื้อเลยเพราะว่าผมเป็นคนทวนข้อมูลว่าไม่งั้นเราไม่รู้เลยใครเข้ามาอะไรยังไงถ้ามันก็ปกติมันเดินเข้าเดินออกถ้าเราไม่มีสายเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร So where did the arrests happen? ใช่ครับตรงนั้นครับปกติตรงนั้นจังหวะที่คนร้ายจะเข้ามานะครับที่จะเอายามาเนี่ยทีนี้เราเนี่ยเตรียมพร้อมอยู่แล้ว In the end, 2 monks were arrested for using meth, as well as 2 dealers who'd sold it to them. No, not meth, Java. They were arrested for using Java. Please, be accurate. There's 2 dealers who'd sold it to them. แล้วเนี่ยทั่วไปที่มีการเสนอข่าวตรงนี้ออกไปเนี่ยส่วนมากชาวบ้านก็จะชื่นชมนะก็ชื่นชมว่าพยายามที่เขาเรียกว่ากำจัดถ้าคนไทยเขาก็กำจัดมารศาสนา This is perfect. If well, the monk temple is the best place to store drugs, and they just go around just ripping everyone off and telling them bullshit. That's great. Huh? Lieutenant Colonel Sayonpul has vowed to continue to try to weed out criminals hiding in temples. Oh my god. คนที่บวชในวัดเนี่ย I'm willing to bet that he will work on it during his life. พระเนี่ยคุณจะต้องประพฤติปฏิบัติดีนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ประชาชนศรัทธานั่นคือพระแต่ถ้าพระทำอะไรแล้วแต่ที่ทำให้ประชาชนไม่ศรัทธาเนี่ยมันก็จะเสื่อมในอนาคตต่อไปเนี่ย We need someone who hates the monks. Be part of the monk task force. In fact, it should be only people who are not Buddhists. ประชาชนก็จะไม่กราบไหว้มันก็จะกระทบกับไปหาพระสงฆ์ Buddhism is still a powerful institution in Thailand, and speaking out against it isn't easy. This mother, who we'll call Lek, no longer trusts the men at the top after what they did to her son. Let's She go. wants to tell her story, but fears what could happen if she's identified. วันนี้คุณแม่ไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะปกป้องลูกเราองค์เดียวแต่เราปกป้องเนรทุกๆองค์ที่เขาใสสะอาดแต่เขาต้องมาเจออะไรที่มันแบบไม่ถูกไม่ควรอย่างเงี้ยค่ะ Releasing fish is a Buddhist tradition she hopes will restore her family's fortunes. What? Is that even... Okay. Those fish might just die there. At the age of 8, her son announced he wanted to ordain as a monk, but a boy's dream would turn into a 8? nightmare. What do you do when your 8-year-old son tells you that they want to be a monk? No, you fucking idiot. When he was 14, he was fully ordained and went on a study trip outside of Bangkok. Oh wow all down the arms Late one night, he was beaten with a cane as punishment for using his phone. ก็ฟาดลงไปที่เนรแบบหลายแผล20 กว่าแผลแล้วก็ให้เนรไปพักเลยโดยที่ไม่ได้ดูบาดแผล Lek only found out when a concerned stranger tracked down the family. เพราะเราเห็นบาดแผลจากที่เขาพันผ้าไว้อะพอเขาแกะออกเราเห็นบาดแผลเราร้องไห้ออกมาแล้วเราก็โมโหมากว่าคุณอยู่ในผ้าเหลืองอะแต่คุณทำไมลงโทษเด็กรุนแรงขนาดนี้ She complained to senior monks and was shocked by their reaction. ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือหรือถามถึงเนรเลยว่าตอนนี้เป็นยังไงมีแต่ถามว่าแล้วจะให้เยียวยาเท่าไหร่จะให้เยียวยาเท่าไหร่จนคุณแม่บอกว่าไม่เอาอะคุณแม่ไม่เอาเรื่องการเยียวยาแต่คุณแม่จะเอาเรื่องถึงที่สุดเพราะคุณแม่ให้โอกาสถึง2 ครั้งพระผู้ก่อเหตุในการขอโทษแต่ไม่มีแม้ No, sorry. Take him very... Yeah, you just gotta take the money. แต่คำขอโทษไม่ว่ายังบอกอีกว่าตัวเองไม่ผิด
So did you feel like they cared more about protecting this monk rather than your own child? ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าพระที่คุยกับคุณแม่คือปกป้องทางนี้หมดเลยไม่มีใครที่จะคุยกับเนรถามเนรอะไรสักอย่างเลยจนคุณแม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง Lek was determined to press charges. The monks hired a lawyer to fight them. Eventually, she settled Damn, monks. for about 4,000 Australian dollars. That's pretty low. It must be so hard when you send your child away and trust people to look after him, and then something like this happens. It's such a huge betrayal of trust. โอ้เรายิ่งตกใจเรารู้สึกว่าเรารู้สึกผิดที่เราเอาลูกมาไว้ในที่ที่แบบถ้าอยู่กับเราเราไม่ทำแบบนี้แน่นอนเรารู้สึกแย่มากเวลาเราเห็นภาพเวลาที่เรานึกถึงเหตุการณ์ที่ลูกเราถูกทำโทษเหมือนเราเป็นแม่ที่ไม่ดีเหมือนเป็นแม่ที่ปกป้องลูกไม่ได้เรารู้สึกผิดทุกครั้งเราอยากให้มันมีอะไรที่ยุติธรรมกว่านี้แต่สุดท้ายคดีมันก็จบแบบไม่ได้ยุติธรรมเลย I mean, why do the monks even have 4,000, right? They really should not... They really should be just asking for rights or something. I mean, you can argue that is even that not acceptable, but like, they shouldn't be not taking gold bars, dealing in drugs, and all the cash. Yeah, the thing is, my point is, they should never even have 4,000 at all to pay this, to pay off this woman. She's still a devout Buddhist, but her faith in the institution has been shaken. Oh my fucking god. Her son's faith remains as strong as ever, and even after what he endured, he remains dedicated to a life in the monkhood. แต่ช่วงตอน And that's why religions, or all beliefs, try to indoctrinate you as soon as possible. Indoctrinate you young. ช่วงตอนแรกที่เราเจอเหตุ That's kind of like blows my mind that Buddhism is kind of treated as a positive thing. And, you know, you can argue that some aspects of it could be positive. You know, that's fine. But like wholesale adoption, look into it. เจอเหตุการณ์เราบอกเลยว่าเราอยากให้ลูกเราสึกมากแต่พอเราได้ยินว่าเขาไม่สึกเราก็ตกใจเพราะว่าถ้าเป็นเราเรากลัวขนาดนี้เราไม่อยู่แล้วเรากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วสังคมคนไทยวัดคือที่พึ่งที่ทำให้เขาสบายใจที่สุดแต่สิ่งที่ลูกหนูเจอมันไม่ใช่สถานที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจหรือปลอดภัยเลย The corrupt monks everywhere are not punished. Do you think the system protects monks who do the wrong thing? I would like to say that we need reform, a comprehensive reform. It is overdue. Yeah. Everyone is always in progress, right? Reform. Yeah, they're definitely reforming with their golden churches. It is overdue. Yeah. But it is not too late. This is a religion of reincarnation, and even those who fear its demise have hope for its rebirth. I still have hope, but it takes time. There's some Yeah. aspect of I teaching don't. that has been forgotten, especially the teaching about inner freedom, about the true happiness, the happiness that is beyond material happiness. I think that kind of teaching now has been forgotten. It should be restored, it should be emphasized. This is my key idea about the reform. Okay. One thing that he's not getting, that a lot of people are not monks because of that. They're into exactly because of the drug dealing and the scamming. I mean, you might disagree with me, but you saw. So, yeah. But hey, he might be one of the good ones. We'll see. If he can turn things around.